U MLA ka Raliang Constituency u Comingone Ymbon ha ka 16 tarik uni u bnai da wai u ya ka yingkieñ lai kjat ha Leiska, Shangpung Pohchnong, West Jaiñtia Hills District, kawa man ka yingkieñ ka wow yarap chibun ya ki paidbah wa rep kani ka chnong neibynta u kap na chiliang cha chiliang ka wah Umiurem hawa lai rep lai riang ki khamtam heipor wa heh um. Ya kani ka yingkieñ lai kjat da chna hei lut wa 49,98,700 tyngka lyngba ka District Rural Development Agency yong ka office u Deputy Commissioner ka West Jaiñtia Hills District. Ha ka yalang wai paidbah wa pynlai da u Heingaitmon Suchiang, Chairman chnong Shangpung Pohchnong, da sakhi lang da kiwa yakhmat chnong ka Shangpung Pohchnong, kiwa yakhmat ka dong Leiska na jrong ki paidbah wa chong chnong. Neiliang kiwa klam wa kynthup nadooh u waheh chnong ka Shangpung Pohchnong, u Leading Star Niang, u Shanborlang Dhar na ka dong Leiska, u Doloi ka Elaka Shangpung u Shanki Langbang da yaroh ki yei kamwa bha wa u MLA da wanrah u hapoh ka chnong Shangpung. Kamjooh leh hei yatoh wa ka yingkieñ wa wai ha kani ka sngi, kawa man lyngba i yarap yong o, hei wa neini chakhmat ki paidbah wa rep ym emkaam de ki u lai kjat da ki kynta yow poi cha ki thaw rep heipor wa heh um. Kini kiwa klam da ban joor haroh ki hajrong i emkaam u man ki paidbah wa chong chnong kiwa yatylli ha kawon kawon ka kam neibynta i bha yong lang ka imlang sahlang wa i roi i par. Neiliang u Comingone Ymbon hawa klam ong u kani ka wah Umiurem wa chna yingkieñ lai kjat na jrong yong ka toh kawa kongsan tam ha ka chnong Shangpung. Neibhah toh kawa psa, um bam um dih wei pyndap um ya ki paidbah ha waroh ki liang lada hei rep i riang kamjooh. Kamtæ kyntu ya ki paidbah wa chong chnong u pynneh pynsah yei khuid suba yong ka kamwa man ko ynne ka sngi. Ong haroh u kamwa i em kani ka yingkieñ ye ko leh u booh heima ya ki khynnah, kamtæ kyntu leh ya ki manbei manpa wow sneiñ ya ki khon ki kti ymtoh u wan lehke ha kani ka yingkieñ lait u jia iwon iwon wa sñiawsih. Ha kani ka sngi u Comingone da pynbna haroh u wa da yoh ya ka mang poisa yow chna pynbha ya ki sarok hapoh ka Shangpung Pohchnong kamwa 15 klur, wei da yoh scheme leh u thied kari kit jhep thymme kawa 25 lak tam neidaw wa da rim ka kari wa da em chwa. Ka khubor daw pteiñ biang ko hadien ini i pynbna wa tbian. Ym lei lei, phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa. Kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Liang yong nga sa iwi kwah u ong, kani ka jingkieñ kjat wa wai mynta ka sngi, ha ka jingsakhiat na ka dong hapoh ka jingyalam yong EC, katno sien wa na chem yong nga emkaam yoh i kani ka jingkieñ kjat. Bun sien ki nongrep yong iwa lai rep chiliang wa stai. Teiñ teiñ cheini liang ym em jur slap. Hynrei neitan na neiñ jur slap na phra me na pasi. Kat u wan ngi nim la tum ju ka. Hap duk u lai 2 kynta la kjat am mi na doh na kler ka. Katæ da ko pynman u yoh sangsot i ki nongchong chnong yong i. Tæ ka dang tæ nga ne ka sngi nga sngewkmen na wa yoh i ki waheh ki wasien kiwa kreh. Yoh poh chkap tu kani bnai no ni da dep. Hapoh ka jingyalam yong waheh chnong, hapoh ka jingyalam yong u ma engineer yong i u ma Sony Rabon. Kini u Sony da u design u plan i kini. Tæ ka dang tæ nga sa kawi kwah u ong heini yoh phi kini ki jingkieñ man le em ko, chi bynta man ko ka jingma. Tæ kyrpad ya phi ki nongchong chnong, lane ki nongchong dong, sñiawbha sneiñ kyntu ya ki khon ki kti yong i. Manda kap kjat ki heini, sñiawbha ong ki ham ya lehke, ham ya ku ya hap. Lai kjat, pynemkaam ka lai kjat don. Nang u lai, pynmih i i jingsñiawsih ha chnong ha thaw. Tæ ko arang kwah bnai phi. Ka kam yoh phi ni surok poh chnong. Da sih bha ka. Da sih bha ka surok. Tæ phana phi da yoh sanction ni, wa pynbha biang ini surok, kamwa 15 klur. Ym slem de da khut tender de. Sa ko khut tender ni nga jan phi waroh phi, da wit bha phi u chi surok. Khamtam i u ya gali. Tæ, surok le, ha jingskin butoh da sih u re, em sih bha u, neida wa em kam i um dih. Um dih le ko em kam. Da chna, mana chna i um dih, hap chna, hap dih u surok. Da sih lut u surok. Tang kani ka um le nga ngait jan booh ka jingkylli ha phi ki nongchong chnong, tip da biang um phi mo, biang um phi mo katni. Nga ong i phi, sñiaw da chah yap bha, toh lad kam u pynbiang um i phi. Kam ong ini u heh wa klam ha chwa yong nga. Ye wa yoh phi pynemkam man ka sngi, itæ jooh mylliñ phi ki nga. Ye wa yoh phi mynturan phi pynemkam, itæ toh iwa kor tam mo phi ki paidbah nongchong chnong yong i. Hynrei i kam ki nongyalam chnong, im jooh kheiñ jooh bait i ki jingduna yong. Tæ ka nang tæ nga ong ini por, na ka liang yong nga, sñiaw phi ong waheh chnong tu. Ha jingtoh wa khooid ka suba. Katkam wa man katni kata ka kari kit thep yong i. Tu ong i garbage truck da rim wa. Ni tæ yaw, da pyrchang i pynyoh biang ka scheme, da wa thied i ka kari kam 25 lak 40 hajar, neibynta ka kari wa kit synrum ha chnong thaw yong. Katni dang pynbha, dang pynchna i ka body, dang extend i ka body, toh wan original ko, kajak la di ka body. Em kam u extend ya. Tæ nga ka jan bo ar le sngi, hadien da wanrah waheh chnong, wa ki member chnong, neibynta ka jingemkam yong. Nga kyrpad i phi. Kani ka kari ym tyllun ko khlem driver ong i. Ym tyllun ko khlem um pniang. Ym suñ ka tayar ko khlem tayar. Em kam phi kam ki nongchong chnong u i contribute phi neibynta kam pniang, kam driver, ha waroh i. Nga jooh chem i por dang man waheh chnong a. Em kattu katni ki longyung ha chnong thaw, 50 tyngka da eh ki u suba i kit synrum. Hynrei u dih ong i phi 24 kynta la yoh poisa bha. U dih scrap bam kwai 24 kynta la yoh bha. Kini ki i waroh kiwa pynman i mem yoh sñiawsuk ong. Ka dang tæ kyrpad a khamtam i phi ki nongchong chnong i mem kani ka chnong ko maya yong. Sñiawbha support, sñiawbha e ka contribution yong phi. Neibynta wa kani ka kari le yoh man ko u tyllun, yoh man ko u lai bait. Khnang wa ka chnong ka thaw yoh man ko u khooid suba. Na kyntien ha jingitoh wa uni u yingkieñ, kamwa da pynmih ki la doh nei wa uni toh u thied snam bah yong i kiwa rep kiwa riang chita chiliang. Jan pynkynmaw bha phi kiwa chong wa sah heini Dorbar Chnong Shangpung Pohchnong, khamtam kini kiwa jan heini na Nonglichka, Nonglumlen Chnong, em kiwa em kper, kiwa em bri, kiwa em hali chita, heipor lyiur chem chitom ki pli, u la luti, neibhah wa heipor u kama ka um. Duk ki u la ne duk neita na, tæ rang na. Ha jingskhiat, leini u chi 15 20 minit da poi ki, bam i por yong ki, hadooh 1 kynta, 2 kynta poi chi thaw yong ki. Tæ kani, man ko ka jingtyrkhu bha, ko yoh i hapoh i chnong i thaw yong i. Ko wa u MLA u em burom yong i, nga jan waroh da yoh phi wa inu inu i jingkwah i yong i hapoh ka chnong ka thaw yong i, ym jooh em u pli u ye wa dawa ka chnong i. Kat iwa dawa i hadooh kattæ ka sngi, ym jooh em u doh i. Tæ nga ha jingyoh yong nga samen, nga yoh ka chnong yong i, man em kam program kamni, ym rap yoh u mih ki. Ym rap yoh u mih ki ha program. Tang em kam ro yoh scheme ki, biang ma wa dap ki thaw, ha ini ini thaw. Ham sñiaw phær u klam i tæ nga da yoh de khmat. Kani hi mo ka kabu, kani ka yingkieñ ymtoh du MLA u kap ka, ymtoh nga u kap ka. Ha jingskhiat, dap tæ jingsñiaw kmen u burom, to ya mih, kut iwi plu yung, na poh yung sem ya poh chnong, khnang wow yoh chongchit, kani ka, u pynem burom wa burom i na i yingkieñ. Tæ hynrei, ym tip wa ni i daw, boi bun kam bun khih wa rah ki, bom ye ki wan, wa ye beh khih ki. Tæ, hanla kam tæ le, e wa bla lera. Kam de ngoh bla hi da u nei waheh yong ka dong. Wa e wa ka da yingkieñ kam mot kam thrang i, da yoh i ka, e wow neh ko, neh rta, neh nam, nadooh myntu chakhmat, yow man ko i keiñ ko wa u lai bait, ym hoi em i di u pynthut, ym hoi em i di wa wow takha ka pyrdi kini. Ngai ajan ka bun sien tu i por wi klam i, wa du mistri hi ni ka ja na story ya. Ong mistri ong bun sien ka chi phi i, bun bait de takha bait ki bru. Tang hynrei nga chwa phi heini le ngooh de diam o, de e o marun ma cha, ya kini ki lai liar heini. Wat wi le ngooh ba o, man na dep yingkeiñ, dang pynñia lai liar o. Ni mynta ka lai liar o toh pynem burom i hynrei. Sñiawsuk wa, lada u sdang ki phi heini, mem yi yi, i jingpynwit, mem yi yi, i di takha, da mong hapoh, hani ka thaw. Da chisien. Pyntu biang ya phi ki nongchong chnong wa pait. Na ka liang MLA dok yap, dok im u ya i. Kamwa man katæ ka kari ka synrum ka thymmai da yoh phi. Da yoh i ka thymmai, kamwa man katæ nang chna body da dep, da dep. Ai poisa le suli him e ka man da dep chna body. Hynrei ki paidbah yong i bun sien, jok yong i ri ti wa ai, yong lang ki khein man kiwa toh, yong lang yoh i i u chnong. Hynrei waroh ki nongchong chnong emkam ki. Ka synrum ni dang wan, ka tai ka CHC ni yoh phi dang wan ni, ka madan ka le dang wan ni, plus ni surok. Wa em ai phi chnong phi thaw le, tang le ni jan de ki. Ta hynrei hei paidbah bun sien jok yoh wi ri ti wa le. Ki yong mai ki, ki tei yu he, yoh wi ki bai. Wat kam jaw le nga sñiaw re em ki wong. Ku kre ong yingkeiñ, ong i nga, ong yong aw e. Yingkeiñ, u toh hele, u toh nga u kre. Hynrei nga jingsiat, kam i ki nongchong chnong, majan, ma kre da plat chnong le. U toh i ki nongchong chnong kam ram i pyndep ha pyndep i. I u le pyndep i nuksa kam ne ka si wa wai. Tang hynrei nga sñiawsih u ong wa ki nongchong chnong yong i, wa em ri krehlang ki. Em ri krehlang ki, nga i pyntip ko o, de ki hei ki sien waroh. Tang em ri krehlang ki. Tang hynrei kini ki jingsñiawsih yong nga i wa myntu chakhmat yow man ki jan wi krehlang ngan phi, ha ini u bynta, khamtam da tip phi phi. Ka kam e kam chon yong i, lada i daw i yow nongmihkhmat. Phi kynmaw. Kynmaw, i dang kat tæ dang yoh phi, dang suk bait phi, u ong, o, o, i emkam i, dang kynmaw manda daw hai ki por sñiaw phi emkam. Tæ le yong nga pyrkhat, tæ miet le, ki nongchong chnong, mong u beiñ u rai phi, le me mong u beiñ u kynnoh ne, hynrei i jingbakla em bait, tæ le ni chakhmat, kynmaw bait ni ni kam, yong ka dorbar chnong, kani kam, wa toh u, i emlang, hei bynta, imlang sahlang sñiawbha, i emlang.